Refugee chungchang ah hian in nia a hmun ah te pawh kan va tlawh a kha Mawlin khua kan kal a kan pawisa hmuh te hmangin Hmarchhip khua leh Thingsai khua refugee camp te kan tlawh a. Tichuanin Thingsai ah khan a hmun kan han tlawh a, buhfai te an lo nei lo em em a, dam damdawi si kan tih te an lo nei lo nasa a. Chungte chu buhfai kha bag 22 nge aw ni kha kan lei sak a, khan ka crusade lai kha a ni a, Thingsai a ka crusade lai kha a ni a. Chhun lampang kan crusade loh lai khan tikhanin motor kha kan hire a theih tawpin kan han ti a ni a. Chuan damdawi te kan lei bawk a, chawhmeh tel dal chi tih bawr vel te pawh kan lei nual in ka hria. Ka hre vek seng tawh lo deuh a, chuan i ngharchhip ah khan kan va kal leh a, tui an lo mamawh hle mai a. An ni tan khan tui liter 30,000 30k liter a nih chu maw? Kha kha kan lei sak a, tikhan YMA te nen kan indawr tlang a, a thil tih dan tur vel. Tichuanin YMA te nen khan tui te kha YMA in min pui a, khan an sem a. A chhan chu anmahni ah khan connection kha duh angin a haw tha lo va. Chuan hetah Durtlang ah khian refugee camp mi za chuang Covid-19 thlen vang lai khan a awm a. Tah chuan doctor te khanin an vai hian Covid-19 hi an vei ni a ngaih theih a ni a, ei leh in an neih that a ngai a, sa te neih that a ngai a, chuti lo chuanin an thi puk mai ang an ti a. Tikhanin ka car in kan tlan chhuak leh a, sa te dal te Nutrela kan tih protein awm thei ang chi te maw alu tih te buhfai te tiang kha kan lei leh a, tichuanin kan han tlan chho a kan inpe leh a. Covid-19 vei hlau si an vei an ti bawk si keini la vei lo kha kan nia. Chutiang chuanin kan bei kual bawk a, tin hetah concert kan neih sak bawk a live in Mizoram zaithiam hrang hrang te kan sawm a, chairman ka ni a, chutiang te chuan kan bei a, US dollar 50,000 tha kha chu kan khawn chhuak in ka hria kha mi tum pawh khan maw. Pawh khang kha chu refugee te nena kan in laichinna kan thawh hona ni ta sela pahnihna ah chuan khatia kan va kal a kan hmuh dan ah kha chuan an khawngaih thlak em em mai a. I chutih lai karah chuan sum leh pai han pek chiah hianin i kan donation khawn ang chi te sum leh pai ang chi te han pek khan mihring chu kan famkim lo a, a lo dawngsawngtu a treasurer te leh a puipa te maw khang ho ah teng te pawh khan rilru tha lo pu i mahni chhungkaw leh vua leh vang te lo duhsak chi te a chi a chi kan tih a hnam ang zawnga kan hnam Entirnan Falam lam Hakha lam Thantlang chhuak tih te thil hrang hrang Zomi te pawn niange Tidim lampang te te pawh khatiang anga lo induh tum ang chi te khami camp chhung angah pawh a hotute zingah corruption a tel thei mai angem aw tih tur ang thawm te pawh hriat chhoh a ni leh zauh zauh thin a. Chungte pawh chu Mihring hi chu ni e famkim lohna khawvel a ni a, chutiangah chuanin kan chak lo ve leh zauh thin tih pawh ka hria. Mahse heng thil te hianin a hnu leh zela midang ten thil tha an ti tura an rilru leh an phurna te maw a lo chuai ve thei a, khatiang ang kha in hmangaih tawn hun lai tak maia I refugee pual sum mi tam takin a an khawnkhawm leh hah tak leh hmangaih taka an pek a kha lo privatize tum ang zawnga thil a awm khan A lehpek cu mipui in an hriat chuan ekhai kan sum pek hi khawi ah nge a kal tih te mipui hnen a thleng taktak em tih te hi a chiang tawh lo. Chuvang chuanin keimahni hnenah min pe rawh u, keimahni hnenah min pe rawh u, sawmi pawl saw chu an rinawm chiah lo. Keimahni chiah hi min ring rawh u hi an ti fur tawh mai sia khatiang pawl khan lo tam a. Khang ho hnenah pawisa kha khawiah zawk nge pek tur tih te ah pawh kan buai chho tan ta a. Tikhan boruak kha a rawn awm chho thet thet a, i kan refugee unau te Aizawl chung le Aizawl District Capital Champhai, Serchhip, Lunglei tih bawr vela Sawngsai ha Lawngtlai tih bawr vela awm teng te pawh Entirnan rin kan khawngaih viau chho a, anni pawh khawngaih thlak tak an lan hnu khan reilote ah khan foreign lam atanga nangni ina sum leh pai hmangaih leh khawngaih taka in han thawn in chhungte rim taka hna in thawh atanga pawisa in hmuh in thawn kha anni khan lo hman dan chin tawk te pawh hi an hre lo niin ka hria a. Khami kha i Aizawl khawpui ang chi te Lunglei ah te pawh niang district capital hrang hrang ah te pawh niang hang ah khan hausa ber chet khan an che thei tlat leh ta si a. Tikhan dawr tha tak tak ah te an kal a, thil lei ngai an lei te pawhin discount dil lem hlei lovin hei ka duh tiin an la tawp tawp mai a. Lai tawngin tikhan an tawng a, an mizia leh an nungchang atang khan refugee an ni tih chu kan hrethiam tho mahse an rawn hausa in an duh dun lei theiin in luah man a rawn to chho ta em em mai a. An in in te khan luah huai em em mai a. Hmanni lawka refugee Burma ram buai hma a cheng 10,000 man te kha 20,000 ah a letling a a a a a let thawk thawk khan a rawn to chho ta. Tikhanin in luah man a rawn sang a, tin dawr te pawh kha refugee a ti lo khan dawr siam phet hi an tum mai a. Tikhanin rin loh deuh maiin Burma ram atanga dawr bungraw rawn chhuk thla te helaia wholesale a lak theih te lain an awmna hmun apiangah khan a bikin Aizawl ah te pawh aniang a dawr kha an siam a, mi ina an lo inbiak rem tawhna entir nan helai Mizoram chhung Mizo in cheng 10,000 sangaiin ka lo luah ange tih an inbiak rem tawh kha. Burma lam refugee rawn kal te khanin cheng 30,000 pawn an rawn ngam thut mai ta a ni. Khatiang te vang khanin dawr chhung dawr luah man te rawn to a, kha thawm kha lo thang zel a, tikhan Mizoram chhung kha nghawng leh ta. Tunlaia social media Facebook ah te YouTube ah te YouTuber an lo tam tawh si a, breaking news tur zawng reng reng kha an tam tawh si a. Chuvang chuanin an ziak chhuak ta un un mai a. Chutiang te vang chuan refugee khan khawngaih aiin ngei an hlawh chho tan ta a. Tichuanin hetah mi intellectual circle kan tih university student te, college student, talk show te leh seminar ah te khan refugee chungchang kha an ngaihtuah chho ta. Chutah chuanin hetah Manipur atangin refugee an rawn tlan bawk a, Bangladesh atangin rawn tlan bawk a, Myanmar atangin rawn tlan bawk a. Kha kha kan kan sorkarin kan unau te an ni e tia lo tuam hlawm a, theihtawp a lo tanpui a tumna lamah khan a refugee zawk ah khan tualchhung mite tan problem tam tak an siam chho ta. Chuvang chuan a lo awm nghet sa a ram mi Mizoram mi te thinlung kha a na ta a ni. Chu chu unau kan nih in ti sia in ti ringawt hi a theih miah lo a. Tunah hian kan inah hianin ka pianpui unau hi kar khat rawn cham se engtikah nge hawng le tih rilru hi ni thum ni li chho ah chuanin engtik nge hawi tum tih inzawh hi kan chak riau tawh mai ni thin a na. Pianpui unau ah pawh a ni tho. Chu chu khawvel kalphung hi ni ve a. Chuvang chuan hnam angin unau kan ni kan han tih rual hian hman atangin Mizoram leh Burma hian inlaichinna chungchangah te, thu leh hla inchuh ah te, hnam leh hnam intihnat chungchangah te history kan lo nei tawh a, ser kan lo insiam te pawh tam tak a awm tawh a. Chuvang chuan tuna Burma ram buaina avang hian theihtawpin Mizoram mipuite hi zaimi te ang te, politician te, MZP leh Nauaime ang te, Kohhran ang te pawhin a mipui nawlpui hi unau kan nih zia hi kan hrilhfiah a. A bikin zaimi ten hetiang kawngah hian an thawh hlawk lehzual a. Tichuanin a mipui nawlpui te hnenah unau kan nia i intanpui ang u kan ti a, sorkar te, MZP, YMA ten theihtawpin tan an la bawk. Chutiang chuanin an amaherawhchu He indona hian unau kan nih zia nasa takin tun hma ai khan min inpawm tlan tir mah sela, in hmangaihna nasa zawk rawn thlen tir mah sela, mikhual anga in rawn luh, refugee kha an rawn luh miau avangin a khua leh tui tak tak anga a mi hlun anga lo inpawm theih erawh chu a harsa a. Chuvang chuan nungchang mawi zawk kan neih a tul khawp mai a. Tichuanin ka sawi tak ang khan nangnin foreign ah hah takin darkar sawm chuang hna in thawk a. Inchhungkhat refugee a rawn kal te hmangaih em emin pawisa in rawn thawn a. An harsa taka an awm in hlau a, an eitui lo in hlau a, thawmhnaw chhe leh ṭawp hnik hnik a an awm in hlau a, in nuam lo deuh ah Aizawl ah an awm in hlau a, Mizo mipuite chuan Burma mipuite chu an hmusit ṭhin si a, chuvang chuanin tlemin zahawm deuh hlekin in te pawh luah se, ei leh in te thawmhnaw te pawh zahawm deuh hlekin ka han chei teh ang. Refugee an ni bawk nen hmuhsit an hlawh lutuk ang tia khawngaih em em a in rawn tanpui lai hian helaia in tanpui inchhung tam tak te hi an lo milian chet ve leh thung bawk a. Chuvang chuan mi hausa chetin an lo che ve hlauh thung a, khang khan society ah Mizo society ah harsatna tam tak a siam a. Chumi na nghawng chu Heng mite hi refugee an pual a pawisa kan khawn a, kan concert sak te kha, Kohhran in pawisa kan thawh khawm a kan pek te kha, YMA in pawisa kan thawh khawm a kan pek te kha an ni lawm ni? An va rawn che hausa leh ta si ve. Kan thawmhnaw te kan khawn khawm a kan pe a, buhfai te kan pe a. Anmahni pualin sikul ah te pawh admission fee ngai lo te, sikul form te kan tawh kan lei sak a. Helai ah Burma atanga rawn tlan thla pawn naupangin sikul an kal theih nan theihtawpin ṭan kan la zui nghal a. Mahse an va han hausa leh em em si ve. Pawisa te kha khawiah nge kan khawn sak ho kha an hman tak? Hetiang ang a hausa discount pakhat pawh dil lo a duh duh pawt thla showroom a lut a. Tui tak tak thil ei reng a, in man to tak tak luah a, mi in luah tur pawh rawn chhuhsak a, mi dawr luah tur pawh rawn chhuhsak a, a bin a let thawk thawk a, dawr luah leh in luah man rawn tipung ngam chu eng mi nge an nih tak, khawngaih chin nih hauh loh hi tih kha an thinlung a thawk ta a ni. Khatiang zawng khanin Mizo mipui thinlungah te, University zirlai thinlungah te a thawk nasa em em a. Chuvang seminar an nei a, talk show an nei a, refugee huatna hi thleng tan tlat tawh mai a ni. Ninna te pawh thleng tan tlat tawh mai a ni. Chuvang chuanin nun dan kan inzirtir a ngai khawp mai. I America ramah pawh Refugee in kan lut thla a, citizen eng ang pawh ni mah ila, sap thinlung ah hin refugee kan nihna hi bo chuang lo reng reng. American citizenship, American America khua leh tui pawh ni mah la, dan ang thlap in legally in citizen pawh ni mah la, refugee status kha i American thian black leh white ho thinlung ah khan i refugee status kha a reh thei lo reng reng. Khawvel ah hin discrimination le racism hi a reh taktak thei lo. Amaherawhchu tihlan lo kan duh a mi. an i mei nih thinlung ah hin a reh taktak lo. Cucu kan in dil dan a zirin ron chuak a ron tho leh hluai thei a ni. Chuvang chuanin America rama Chin refugee awm pawh American ho lakah an smart an polite em em a ngai a. Chutiang chiah chuan Manipur, Myanmar, Bangladesh atanga Mizoram a refugee a kan unau kan tih kan thisen zawmpui kan tih pawh ni sela. An belh ram in kaihhruai dan lo chiat avangin sorkar in hmuhsit awm tawk takin a lo enkawl tawhna kha Mizoram chhung mipuite pawn kan lo hmu ve reng a, kan ngaisang thei ta lo va, kan en chung thei, kan look up thei ta lo va. He laiah enge ni kan tawng na lutuk lo ah ngai la a fiah zawk nan kan sawi anga nau awm ah te puan tah ah te rei tak hun an rawn hmang tawh a. Khang kha kan unau kan thisen zawmpui a ni tiin lo kuangkuahin ram buaina avanga rawn tlan chhia kha lo khawngaih viau mah ila thinlung chhungril ah mi tam tak thinlung ah hian inthliar hranna hi reh tak tak thei chuang lo. Chuvang chuanin nungchang mawi tak te kan va mikhual a ni tih hriat ruk tlatna hi la nei phawt ila. Zofate Jerusalem kan ti a, Zo hnahthlakte Jerusalem kan tih rual hian mipui an thuhmun fo thei lo Bible hla siamtu na tiang khan mi tam zawk hi kan la in lungrual lutuk chuang lo a. Chuvang chuan in enthlak period ah kan awm mek tih hriat a ngai a ni. Chutianga in enthlak period a kan awm chu kan fimkhur hun lai tak a ni a. Chuvangin helaia kan refugee unau te hian hei ai zawka decent manner kan tih nungchang mawi zawk an neih theih nan te enge ni i Hetia zuk hmuhsit awm khawpa khawngaihthlak ni lo, lainat awm leh khawngaih awm leh thian chhungkhat tanpui chak awm ngawih ngawih an nun thiam theih nan hian enge ni in show off zawngin an neih te an foreign atanga an chhungte rawn puihna zara enge maw thil an tih theihna ang hi tun dinhmunah chuan rawn la ti huam huam lo sela i an chhungten theihtawp an rawn enkawlna angah hian mawi taka nun tum mai sela a ram chhung mite chanvo ang rawn chuh huam huam ang chi te pawh hi la tum hrih lo se ka duh a. Hmanni ah thuthang ka hriat ah phei chuan tuna bazar puia building lianpui bazar thar tur an sak te pawh khu Burma lam mi in an hauh nasa lutuk tih te pawh min rawn hrilh a ni. Chu helaia Mizo rama an chhungte lo awm rei ve deuh tawh hmang khan nasa takin dawr khar chhawn tur zawngin tuna bazar sak laia tun hmaa Aizawl Mizoram chhunga khumi bazar ṭhiah hmaa bazar hluia dawr lo neitu tam tak te khan an mamawh zui em em a, a building kha an ṭhiah tawh avangin hmun dangah te a rem leh rem lovin dawr an siam a, luah tur an va zawng a, chuti nih lai chuan tunah hianin building thar hi Burma lam mi in an hauh nasa lutuk, midang hming kal tlangin tih kha an hre chhuak leh ta a ni. Chu khatiangah te khan inrawlh hun a ni em aw? Hetiang anga kan huang tau lutukna hian nakinah keini unau leh unau inkar te pawh hi a hmanlai ang khan inhnawh chhuah hi a thlen mai anga emaw thalai thangthar thinrim hian pawisa kan nei tawh si lo va, social media te hian nasa takin an ti viral anga, nasa zawkin boruak an siam lian anga, kan in bei leh chiam mai ang a tih kha ka hlau a ni thin a na. Chuvang chuanin helaiah hian mawi hnai taka kan nun thiam a pawimawh khawp mai a. Chutiang anga opportunity tha pawh lo nei mahsela lo ti lo tura kan chhungte pawh kan ngen hi kan future atan pawh hian a pawimawh in ka hria a. Tin, ruihtheih thil chungchangah lah ni se, chutiang zelin Covid-19 chhoah ram a rawn buai chawp chilh chho a, kan in khawngaih a, kan in tuam hlawm a, kan in ṭanpui mawlh mawlh lai. Number 4 tunah phei chuan a hluar leh ta em em te pawh hi Burma aṭanga rawn lut zel a nih vang hian ṭhalai thinlungah hian duh angin khawngaihna leh lainatna kha a cham rei thei ta lo va. Theihtawpin kan tuam hlawmin kan ṭanpui a, an nin damdawiin min hrai reng a tih te, helai a raltlanin mi an han that leh zauh ṭhin te leh kut an han thlak zauh ṭhin te leh enge ni mi huan thlai an han lut ru leh hlauh ṭhin mai te, min dil se chuanin kan phal mai tura a ruk kher an lo ti hi tih te chu refugee status kha a awm avangin thil kha a sensitive hma bik em em mai ni. Khatiang hunah khan nangmahni global refugee enge ni control tu pawl ang chi leh ngaihtuah tu pawl ang chi kha nasa takin awareness kan in pek a ngai a, tin chumi piah lamah chuan helai ah an rawn lut thla a, ID lem siamin sorkar hnathawk corruption nasa takin a rawn tipung ni a hriatna a awm bawk a. Chungte pawh chu Central YMA pawhin Home Minister hnenah hetiang ID lem Burma refugee rawn kal ten ID lem siama vote te hial thlak theia an awm ta mai hi chhui chhuak turin Central YMA pawn Home Minister hnenah an ngen a ni. Chutiang chuan ID lem hmangin mi thenkhat pawh kan lo mualpho zeuh zeuh tawh a. Heng hianin kan in unauna te pawh hi a ti chhe nasa em em mai ni. Burma rama kan rawn kal a, ID eng eng emaw hmah pun ṭi an tih min han siam sak te pawh kan hre tho ve. Amaherawhchu khilai chu tlemin dan kha a kal firfiak tawk lo va. I India chu America ram ang a ni a, dan lekkawh danah Burma ram anga palzut mai thei a nih lo vangin thil in man chhuah palah a viral chak em em a, a sensitive bik a. Chuvang chuan Mizoram pawh i kan refugee tam tak te i hei tunah pawh an sawi an sawi chu refugee ni siin engtin nge Delhi ah te hian an thlawh an thlawh theih tak tih te hi an sawi an sawi tawh mai ni. Refugee chu refugee camp a awm tur emaw an zu refugee na khua bak kha an pel thei tur a ngaih a nih loh laiin thlawhna thlengin rawngbawlin kan refugee unau zinga rawngbawltute pawh rawngbawl lo pawh mi India ram chhung an thlawk kual an thlawk kual tawh mai te hi tunah hianin mak ti a hlawh tawh a. Chuvang chuanin ID siamtu te lampang pawh an inchhui ru char char tawh a, hei hi kan inhmuh chhuah a kan inman chhuah palh hlauh chuan thil pawi zawk te pawh thleng thei a ni tih kha hriat a ngai a. Hei mipui beng hi ka ni ve a, Mizoram chinchang hi chu kan hre ve a, kan khawvel a ni bawk a, kan hnenah Chin te nen kan in relate na a nasat avangin kan hnena thu min hrilh pawl leh rawn zual ko pawl te, rawn vui pawl te, enge ni refugee te awm dan dik tawk lo min rawn hrilh a, fimkhur tura rawn ti pawl tih te chi hrang hrang hian nangni nen kan in connect that avang hian min rawn hrilh nasa a. Chuvang chuan khami chungchangah khan nasa taka kan fimkhur a ngai a ni. Helaia pastor rual te, khawtlang hruaitu, foreign atangin mi zahawm tak tak leh thawkrim tak tak refugee ngaihtuah ten in rawn kal chho va, a lawmawm em em a. Heng hian nasa takin nun dan mawi rawn hrilh leh zual ula, i enge thlamuang taka awm tura infuih ngawt tur lovin Mizoram sorkar leh mipuite tana mikhual duhawm an nih theihna tur atan leh a vo a invo ngai a nih pawh a invo ngam tur pawhin kan han chah duh hmasa cheu ni ti lai kha kan sawi chin tawk ni phawt rawh se. Foreign atanga an hotute rawn kal hianin Mizo Zofa kan ni helai ah hian a Mizoram ah chuan Mizo takin awm ang u, Mizo nih te hi in pawm ang u Mizoram ah chuan i Mizo kan ni tih te pawh i ti ngam ang u tih zawnga rawn campaign lam ai mah hian. Chin movement hi run ti len an tum a mon aw ti an lo study le der tawh a. An run kal hian in refugee an unaute hnenah hian Mizoram ah in awm a, Mizo takin awm ang che u. Mizo tawng te pawh hmang tam ula, Mizo tawng thiam tum ula, i Mizo society leh culture tradition hrang hrang te pawh hria in a ram chhung mipui te nun dan te angin nung tum rawh u. Tawng te pawh thiam ula, i henglai ah pawh Lai tawng pawh hmang tam lo ula, nangmahni leh nangmahni inbiakna ah pawh Mizo tawng hmang tam rawh u. Chutichuan anni chuanin an pumkhat an pakhat thei ang che u ti zawnga rawn campaign tur hi a nih laiin thil an tihkhawm reng reng ang chi ah pawh ni e, Mizo tawng aiin Lai tawng te Chin Chin lampang thinlung in chawhtharna ang chi zong in hmuhkhawm ang hi awm thin a hriatna an nei a. Chu chu kan MLA thenkhat te zingah pawh hian chutiang anga lo thlir chu an awm tawh a, a tha lo an tih thu hmanni ah min hrilh tawh a. Connection i nei a, hei hi chu lo ngaihtuah tha rawh se. Movement ang zawng te hian thil an rawn ti palh hlauh ange an ti tawh a ni maw? Chuvang chuanin khatiang kha i kan in en thla kual nasa ve a ni. Mizoram ah chuan Mizo nih vek hi kan duh a, assimilation kan tih, aw discrimination kan tih, in then hran tih vel hi kan duh lo a. Mizo hi i hnam hming a ni lo a, i keimahni Zo hnahthlak ho min phuar khawm tura 1900 engtik lai chho bawr nge ni a Mizo tih hi rawn chhuak chauh a ni a, a kum tak ka hre tawh lo a. A tir chuan Lusei tih kan ni thin a, tikhanin kan hnam khaikhawmna hming atan Mizoram a awm Mizo kha kan ni mai a. Hei keini te pawh Chin ramah kan rawn kal a, Kawl ho in Rangoon a kan kal te pawn, Malaysia kan kal pawn, Are you Chin an tih pawn, Yes, I am Chin. A chhan chu Chin an in hriat thiam dan kha ni mai a. Mizo kha an hre lo a, Chin zawngin an hria a. Umm, Chin mi ka ni, kei chu ka han ti mai ta ni. Mi tam tak hian Chin kan ni e, kan han ti mai a. A chhan chu khilaiah chuan Mizo in an hre lo a, keimahni Zofa te ho hi Chin tih khan an hria. Khatiang chiah khan Mizoramah pawh vai ho te pawhin, sap ho te pawhin Mizo hmuh vekin min hmu ta a. Chuvang chuanin keimahni pawh Mizoramah chuan Mizo tia in accept deuh, in pawm deuh a, tikhanin tawng te pawh thiam tum loh ṭal aiin thiam tum a, theihtawpa helai hianin Mizo mipui ten Mizo ah kan inchhung lut hle mai tih an hriat theih nan hian ṭan lak tur a ni. Chu chu a hlut zia ka hriat chianna em em example ka pek theih chu MLA a ka in candidate na kan bial dampa ah khuan Chakma khua leh Tuikuk khua a awm a. Tuikuk chu Bru ti pawn an ko tho ta a. Chakma ho chu An ngeng ngelh ngawlh khawp mai a, Mizo tawng te pawh hian thiam tha duh lo va. An hming pawh Chakma em em a, Mizo hming pawh an inphuah duh lo va. Mizo tawng pawh an thiam lo hle mai a, sap tawng an thiam tha bawk si lo va. Mahse an chapo ve em em tawp mai ni. Chuti laiin Bru kan tih Tuikuk ho chu an hming zawng zawng hi Mizo vek a ni a, an tawng pawh Mizo an pai eih lo va. Bru tawngin tawng duh se an pai eih lo bawk a. Chuan Mizorama awm an han ni bawk a, khulaia anmahni khua rau rau ah pawh khuan Bru ho chuan Mizo tawng pawh an hmang tam a. Kei pawh ka zuk kal a, in candidate tura ka kal khan an khua te ka vawi khat kalna a ni ta a. Khatah khan Bru naupang zawng zawng leh nu leh pa khan a saw sai lova tiin Mizo mipuiin a saw sai lova an tih ang chiah khan a engkim mai kha Mizo khua ang mai khanin min lo chei bawl a, naupang zawng zawngin Sailova Sailova an tia min rawn tlan khawm a, a ka zai te chuan zaipui thut thut mai ni ka hla te an hre em em mai ni. Kawm ngeih leh ngainat kha an awl a, develop te kha an nuam a, e khatiang kha chu hmangaih kha an nuam a, zuk relate kha an nuam a ni. Mahse Chakma khua kan thleng ve leh a, Min lo hre mumal miah lo a, Mizo lam thil hi kan en ngai lo a tih te, Mizo ṭawng te kha lehsak chawp ngai an zing a thiam ṭhenkhat chauh te pai deuh deuh te an naupang te phei kha chuan min hre lo reng reng a, Mizoram chhung a awm ni si kha an inti hrang tlat mai ni. Chakma movement khan kalpui tlat mai ni. Khatiang avang khanin i zuk ngainat pawh an har a, Bru ho bula thlamuang taka kan awm leh inkawm ngeih taka kan awm ang khan Chakma bulah chuan a awm theih ta loh ta ni. Chutiang chiah chuan tunah pawh hianin i in rawn kal hian foreign atanga puipa te raltlan ngaihtuahtu pawl rawn kal te pawh hian Theihtawpin helai chungah raltlan kan awmna nana hi cun Mizo na hi rawn pawm sela i Mizo mipui in ah a inti Mizo khawp mai. Mizo tak a ni. Ani hi chu Mizo ah hian a inseng lut a ni tiah KTP YMA a thil tihna ah pawh khatiang ang taka an rawn ngam pat ngam khan keini chuanin kan hmangaih telh telh a, nuam kan ti telh telh a. Chu taka chu keini Zofate insuihkhawm nan te pawh a pawimawh a. Hei kan tam a, Mizoram bika Mizo awm te Zofate kan tam a, common language Mizo tawng kan nei a. Heng te pawh hian keimahni Zofate khawvel global ah hian common language angin awm thei se, thawhhona tha a awm anga, indawrtawnna tha a awm anga, communication problem awm lovin hetiang ang hian thil hi ti thei la tih te pawh Central YMA te pawh an ngaihtuah a, hian kan indawr tawn a, mahse ziak si lovin a ruk tak hi chuan Mizo tawng hi chu kan pawm ru a, amaherawhchu zirlaibu ang em a awm tur hi chuan kan la phal lo deuh chin te pawh a awm. Heng ang zawng zawngah hianin i inpumkhatna tha a awm theih nan chuan kan va awmna te, kan va khawsakna hnam mil khan kan awm thiam a ngai. Tunah Australia, America, Europe ah te kan awm a, an tawng kan va thiam zung zung a, anmahni ai aiin kan tawng thiam a maw tih turin American accent zawng zawng nen in kan fate ho, kan tu leh fate pawn America ram, Australia ramah pawh Lai ṭawng a ṭawng aiin sap ṭawng a ṭawng nuam an va ti tawh a. Khap kan tum chuang lo a, mahse engatinge Mizoram ah Lai ṭawng a ṭawng hetah Burma aṭangin refugee in kan rawn kal a, Mizo ṭawng zir tum lo tam tak ang chi te Lai ṭawnga inbe lui ngawng ngawng. Keini nen kan inkawm lai ngei pawh a Mizo ṭawng an thiam a ni tih kan hriat pawh a Lai ṭawng be ngawng ngawng, ṭawng ngawng ngawng ang chi te kha awm thei a ni. Kha khanin mi thinlungah chuan hetah entirnan award neuh neuh te America ram aṭangin an rawn sem ta a, chin behchhanin khang ang chi ah pawh khan heng mi tam tak chuan tun an lo en thla leh kar tawh a, Chin movement hi rawn ti an tum ni berin ka hria tih pawl hi mi intellectual circle ah khan an tam em em tawh mai ni. Khang ang chi teng te pawh kha i kan ngaihtuah tlan a ngai a. Chuan chuan tin helai ah Mizo takin thil kan tih lai khan in ti teh ang. Mizoram ah chuan rawn pem lut sela hetah an awmna venga Presbyterian emaw Mizoram a kohhran lo awm sa Baptist emaw an join duh ah kha rawn join sela kan tih lai khan helai ah Burma Burma ang bawk khan Zomi kohhran Baptist tih te AG tih te Falam Baptist tih te Hakha tih te khatiang rawngkai kohhran kha an rawn din a tikhanin an inkhawm hrang a inti hrang zawng khan kan va hmu tlat tawh mai ni. Min pawh tak tak thei lo in la hrang rilru hi pu tlat a va hriatna a awm ta. Kha khanin kuang kuah dawn chiam pawh ni mah ila inti hrang tlat a kan hriatna feelings kha a awm avangin tlemin kan relationship hi a thuk tawk mai thei lo niin ka hria a. Khanin an khawm hranga eng nge ni mahni tawngin tikhan thil an ti a, Chin International Chin National Day a lo awm a, Vanapa Hall ah Chin National Day an hmang leh dur dur a tikhan lai tikhan thil hrang hrang kha a rawn awm ta thin a ni in ti mai tiang. Khang ang chi te pawh kha kan hnam khan Mizoram ah khan America ram angin kan ram a la lian lo a inhriat thiam dan tur chuan America ram ah cun million million eng emaw tam an um a ni. Khang ho an i lai khan in annih kha cun an ron ngai pawimawh pha lo an tam lutuk a. Chin National Day an hmang te an ngai pawimawh pha ve lem lo. American khan chimral an hlawh dawn lo a tihbuai an hlawh pha dawn lo tih an inhre reng. Amaherawhchu Mizoram chu kan la naupang a, kan la tlem a, kan population pawh nuai 13 bawr vel lek a la ni a. Chung kara chibil ang zawnga intihhranna program awm fo thin anga te kha Mizoram chhung mipui khan inpumkhat a, a Mizo takin Mizo thil ang hian i lungrual takin i ti tlang ang u kan tih lai khan kha tihhran let let hnam chibil zawng in hmuhkhawm let let a awm kha an ngai thei lo a, in pumkhat kha har kan ti thin ta ni. Hei hi uluk taka ka sawi duh lai a ni. Chuvang chuanin hengah pawh hian ni theih tawpin Mizo thil tihna ah rawn in hmang sela, Mizo inkhawmna ah rawn inkhawm sela, Mizo tawng a theih anga tam hmang sela, i Mizona kha theih tawpin American American ho ang thlap a nun mah kan faten an tum tawh a, gang te nen lam an tia a, an accent pawh American accent takin pi le pu te le an fate tak ngial pawh foreign ah phei chuan an inbe hlei thei tawh lo. A chhan chu Lai tawng khan thiam duh tawh lo tam tak kha thalai ah khan thiam tum lo te pawh an awm a ni. Khatiang ang kha a ni a, engatinge helai ah Mizo tawng enge ni lo thiam tura kan beisei kha tul lo in tihna te awm palh angem? Tuna ka thusawi ah pawh khan khatiang khan keini pawn kan lo beisei a ni. Chuvang chuanin in pumkhatna tha zawk a awm theih nan khatiang zawnga thawh hona tha kha Chakma leh Bru ka sawi atang khanin Mizo chuan Bru kan ngaina lutuk, Chakma kan ngaina thei lo. Engvang nge Bru ho chuan an hmingah pawh Mizo hming vek an inphuah a, Mizo tawng pai ei loin an thiam a. Chuti rual chuan an Bru tawng an theihnghilh chuang lo. Mahse an awmna ram kha Mizoram a nih vangin game an khel thiam a ni. Khatiang ang zawng kha kan theih tawp a kan chhuah tlan a tha a. Chuvang chuan kohhran hrang hrang rawn din a, mi building haw a an inkhawm a, civil tawng hrana an han zai thup thup a. Mizoram ai hian an lo zai ring leh zual a, i enge ni an hla te pawh lo rang leh zual a, revival lampang te pawhin an lo zuang kual nasa leh zual a. Thenawm khawveng thenkhat te tan phei chuan an in awm angem aw tih tur hian an au ringin an zai nasa leh zual a ni. Chuvang chuan khang ang chi te pawh kha nakinah chuan phurrit a la chang ang tih te pawh hi ka hlauhpui ve thin a ni. Champhai te pawh khi sawi a tam ru tawh khawp mai. Kohhran i chibil kohhran a tam lutuk tawh te khi. Chu chu Aizawl ah hian an rawn la lut ang tih hi kan hlau ru tawh a. Chuvang chuanin hemi kawngah hian i insum a tha em tih te pawh a pawimawh a. Tin, a pahnihna ah chuan i enge ni indo hi engtik nge a reh thei ang tih te pawh i ngaihtuah a ngai. Kan rin phak bak hian an la tang ve thei bawk a. A chhan chu ram pakhat sorkar kha kan do a, ka sawi leh sawi hnu tank te an nei a, helicopter te an nei a, bomb te an nei a, a drone tha tak tak te an nei a. Keini chu silai mu ringawt pawh kan indaih lo va, drone pahnih khat kan nei a, kan inchhuang ve nghal em em a ni deuh thaw mai a. Chuvang chuan khatiang ang kha i kan dinhmun a nih laiin i a ram pum khiti lai a mite han do em tur kha chuan kan la chak tawk lo mai thei a. I Pathian khawngaihna avanga kan hla phuah ang deuh a, a vanlal a che dawn e kan tih ang deuh khan Pathian hi rawn che a, min rawn keuh thluk sak thuai te nih ngawt loh chuan ram pakhat he laiah Russia, China tih te pawhin eng emaw chenah puiru kan chak a, an puiru reng thei bawk a. Tiang te meuh khi chu hei indo atang khan tunah hian kum nga tling tawh emaw chutiang chu a ni tawh a, kan rilruah kha chuan kan indo atanga kum hnih khatah khan kan hneh mai turah kan ngai a. Amaherawhchu rin ai hian a daih rei chho zel a, tiang a nih chuan kum sawm hi kan indo lo ang tih sawi theih lo a. Ai pawn a tam thei a. Chutiang a nih chuan Mizoram bak tlanna tur kan nei lo va, Mizoram kaltlang bakin kan mi leh sa te kan hmu thei lo va, Mizoram chhungah lo chuan kan meeting hlei thei lo a ni a. Chuvang chuan kan nungchang kan uluk ve telh tel a ngai ni ti lai kha ka sawi kal tlang khan hrethiam tlang ila ti lai kha kan duh a ni e. Lai kha ka sawi thei tawk ni le phawt teh se.